Kardom don marlietum kadoko we fansita mechor par piklon nilu channel on khumria pot apu nilijurpi mate rongmer dan akor jangatum niliphan video nang baselam toy matse selam nang koklojo nili chesiget penle selam ji pugale sitame masap soga sitame nang litomana paklanik populaja don marlietum peneng we bangke ni phai player ni la peneng we ke rongmer dan rongker aphan se sadi aneng we lo non bangke lapu risomaratum ke han hai hu tunik bom lo jo lapene sarmaratum ke chingwai bom lo rongker aphan lapu bangke sarpe maratum me ke ching hip lo jo don marlietum lapu ke risomaratum han tunik bom lo jo don marlietum lapu si risomaratum doi glab lo jo non han hai hu tunik bom lo don marlietum jo lapu abang ke guru sar lapen ke sarmar ronga sarmar tumhan hor dungik bom lo jo don marlietum lapu abang ke sarpe maratum me kaching hip todik prong lo jo don marlietum non abang ke losen keron chetang sar lo pot sinon bang ke se sadik bom lo jo don marlietum non abang ke thekar kedeng pune pini jo kechok chedo pulote komen song na pachini datha don marlietum se sadi tangla pat phet non bang ke an ke chotuang deng ano jo don marlietum pinia video ke nili la pon sing tonikok po kardom kadoka we phan jetame dome thak me